Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Santi Tarot. Salam mesra dari saya, apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan bersemangat selalu ya. Di tema bacaan sampingan pagi ini, saya akan membahaskan hasrat yang tercapai. Teman-teman, di topik readingan sampingan pagi ini, kita akan cuba mencari tahu pintu-pintu apakah yang sudah terbuka untuk memberikan kamu ruang kejayaan di dalam kehidupan kamu. Kita lanjutkan sahaja ke pembacaan umum hari ini bagi mendapatkan pencerahannya. Perlu saya terapkan, general reading ini akan menarik energi orang banyak. Berbijaksanalah dalam membedakan apa yang baik dan apa yang tidak. Teman-teman, saya mohon diberikan semangat serta dukungan semua buat channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Baik teman-teman, kita akan cuba mulakannya dan kita akan lihatkan di sini. Kita akan cuba mendapatkan petunjuk ya ke arah kejayaan kehidupan kamu detik ini. Nah, kita akan mulakan pembacaan hari ini dengan melihatkan pintu-pintu apakah yang terbuka bagi kejayaan terhadap kehidupan kamu secara keseluruhannya. Apakah petunjuk yang diberikan di sini yang mengarahkan ke arah kehidupan kamu? Wow, hidden depth. Teman-teman, sepertinya selama ini ya, banyak perkara-perkara yang seperti ditutupi daripada pengetahuan kamu ya. Ini berkenaan dengan kehidupan kamu secara keseluruhannya. Nah, mungkin keluarga kamu, orang-orang terdekat dengan kamu, banyak menutupi segala sesuatu daripada kamu. Nah, sama ada ini dilakukan atas niat baik ataupun sebaliknya, saya menangkap bahawa pintu ini sudah terbuka. Nah, bukan berarti lambat laun ya, tetapi bermaksud ini sudah terbuka buat kamu. Kamu sudah pun dapat mengetahui ya, apa yang disembunyikan oleh keluarga kamu contohnya. Apa yang disembunyikan oleh kawan-kawan kamu. Apakah yang disembunyikan oleh rakan sekerja kamu. Sesuatu yang sudah diungkapkan. Di sini teman-teman ya, sebentar teman-teman ya. Maaf teman-teman ya, tadi ada orang yang mengetuk pintu bilik saya. Di sini teman-teman, sesuatu yang disembunyikan. Mungkin sebelum ini kamu tidak mengetahui akan hal ini. Nah, ini akan ada kebenaran yang terungkap ya buat kamu. Sesuatu yang mungkin kamu tidak tahu sudah agak lama. Nah, dengan pengetahuan ini ya, dengan kebenaran ini akan membantu ke dalam kehidupan kamu dengan lebih baik. Saya tidak tahu teman-teman ya, mungkin ada informasi-informasi yang tidak diceritakan atau tidak diberitahukan kepada kamu. Nah, ini teman-teman, secara perlahan-lahan pintu ini mulai terbuka ya. Banyak perkara yang mungkin kamu tidak sedar, yang kamu tidak tahu, kini dibawa kepada pengetahuan kamu. Nah, dengan adanya pengetahuan yang baru ini, kamu seperti dapat memperbaiki hidup kamu dengan jauh lebih baik. Nah, di sini teman-teman, kita akan lihatkan ya, hidden depth apakah yang terbuka untuk kamu di sini. Kita coba lihatkan di sini ya dengan bantuan tarot card ini. Pintu-pintu apakah yang sudah dibuka untuk kamu atau peluang yang diberikan untuk kamu di sini? Sesuatu yang sebelum ini ditutupin daripada pengetahuan kamu ya. Kita coba lihatkan. King of Cups. Seven of Pentacles. Saya menangkap energi seseorang ya teman-teman ya, yang seperti mungkin di dalam kehidupan kamu ingin melakukan sesuatu tetapi kamu ditahan. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Kamu ditahan atas nasihat-nasihat yang tertentu. Maka ada keluarga ataupun orang-orang yang berdekatan dengan kamu yang menyembunyikan ini dari pengetahuan kamu. Nah, mungkin ketika itu mereka tidak seperti menggalakkan kamu ya untuk melakukan perubahan di kehidupan kamu. Tetapi berkat daripada kegigihan kamu, sikap kamu yang cukup persisten. Persisten itu seperti seorang yang sangat konsisten teman-teman ya. Kamu tidak patah semangat dan sentiasa seperti menerapkan harapan ini di hati kamu. Nah, walaupun mungkin ya
keluarga tidak mendukung, mungkin juga adik-beradik tidak menggalakkan kamu ya melakukan perubahan, tetapi kamu tetap berpegang ya kepada prinsip itu. Nah, berkat daripada kegigihan yang kamu nanti-nantikan ya selama ini, kamu usahakan, sepertinya sudah pun membuahkan hasil ya. Di sini teman-teman, setelah begitu lama menanti ya, penghasilan ini mungkin akan bermula kecil-kecilan. Sesuatu yang cukup baik ya jikalau saya lihat di sini, dan sesuatu yang jangka panjang. Tetapi sudah terlihat akan keberhasilan itu ya. Ini buah ataupun berkat daripada kegigihan, sikap kamu yang cukup persisten. Walaupun tidak dibantu, tidak didukung, banyak informasi yang disembunyikan, kamu tetap berjaya. Kita lihat lagi ya, Three of Cups. Di sini teman-teman ya, saya merasakan kamu mungkin ya dikelilingi oleh orang ataupun orang-orang yang baik. Mungkin kamu dibantu, I don't know you guys ya, mungkin daripada tarot reading ataupun kawan-kawan yang baik ya di sekeliling kamu, dan berkat pertemuan ini dengan kawan yang cukup baik ataupun dengan pertemuan dengan orang lain ya, ini seperti membuka pintu baru ke arah kehidupan kamu yang baru. Di sini teman-teman ya, peluang ini seperti sudah lama menantikan kamu untuk melakukan sesuatu. Tetapi setelah kamu bertemu dengan orang yang tepat, orang sekeliling kamu, kebenaran ini terungkap. Nah, saya seperti sukar untuk menangkap ya apa yang disembunyikan sehingga kamu seperti tidak digalakkan untuk merubah sesuatu. Perkara ini sudah agak lama ya, sesuatu yang mungkin disembunyikan oleh keluarga, adik-beradik, ibu dan ayah yang tidak menggalakkan kamu untuk melakukan perubahan. Tetapi berkat daripada kegigihan, sikap kamu yang cukup konsisten, dan juga mungkin bertemu dengan orang yang tepat ya, mungkin kawan-kawan yang tepat, orang dari masa lalu kamu, ini seperti kembali ya, ketika kamu terhubung kembali dengan mereka, pintu ini terbuka. Seperti tergerak ya, ini mungkin momen yang tepat untuk melakukan perubahan. Segala sesuatu itu yang disembunyikan daripada kamu, kini mulai terungkap. Saya lihat jelas di sini teman-teman, bukan sahaja peluang diberikan, bukan sahaja pintu-pintu ini terbuka untuk kamu, tetapi juga ada kebenaran yang terungkap. Sesuatu yang disembunyikan sudah lama daripada pengetahuan kamu ya. Dan dengan adanya pengetahuan yang baru ini memberikan kamu pencerahan yang cukup baik. Sehingga kamu bersemangat ya. Setelah mengetahui kebenaran itu, kamu bersemangat seperti didorong untuk melakukan sesuatu yang baru. Beberapa di antara kamu di sini ya sudah lama bersendirian, cukup kesepian, menanti momen yang tepat, tidak berani keluar rumah untuk bertemu dengan orang banyak, tidak berani untuk bergaul, sehingga kamu tidak mendapatkan gambaran yang jelas apa yang perlu dilakukan. Tetapi ketika pintu-pintu ini terbuka untuk kamu, kamu seperti menemukan orang yang tepat. Kini mulai keluar rumah ya, bertemu dengan orang banyak, dan kebenaran ini mulai terungkap. Saya percaya teman-teman, kamu tahu apa yang saya katakan di sini. Terpulang kepada kondisi kamu masing-masing ya. Tetapi apa yang pasti, dengan terungkapnya kebenaran ini ya, kamu seperti semakin yakin untuk mengerjakan sesuatu yang baru. Ada beberapa di antara kamu yang mulai bekerja sama, enter into a partnership ya, bekerja sama dengan orang lain dan menghasilkan sesuatu yang cukup baik, mungkin perniagaan sampingan yang cukup berhasil. Nah, penghasilan ini berhasil kecil-kecilan ya, tetapi semakin hari semakin baik. Nah, seperti itu, ada kemajuan, ada progress di kehidupan kamu. Mungkin beberapa di antara kamu di sini ya, yang mungkin bekerja, kini mungkin ada pendapatan sampingan seperti itu ya, berbuahkan daripada berkat daripada usaha gigih kamu yang tidak pernah mengenal ya, apakah itu perkataan putus asa. Walaupun mungkin keluarga tidak mendukung ya, keluarga tidak mendorong kamu ke arah ini, banyak yang ditutupin, banyak yang disembunyikan seperti informasi yang dapat membantu kamu menjalankan perniagaan dengan baik contohnya. Tetapi teman-teman ya, ketika pintu-pintu ini dibuka, kamu mendapat dan menerima semua informasi ini dengan baik. Bottom of the deck ya teman-teman, the lovers. Ini menunjukkan peluang ya, peluang yang cukup baik yang dibuka oleh alam semesta bagi membantu kamu. Nah, kini kamu seperti berhasil. Ini berkat usaha gigih kamu di sini teman-teman ya. Kita lihatkan pula
ke arah career dan keuangan kamu. Saya menangkap energi ini yang cukup berkaitan dengan kehidupan kamu ya. Kita lihatkan pula. Ke arah kejayaan, career dan keuangan kamu detik ini. Pintu-pintu apakah yang sudah dibuka untuk kamu? Ke arah career dan keuangan kamu. Wow, moon energy. Ini lebih ke arah intuition teman-teman ya. Kamu seperti sudah mendengarkan intuisi kamu dan mulai berfikir apakah yang baik untuk kamu. Nah, sebelum ini mungkin kamu tidak yakin untuk mengerjakan sesuatu ya. Mungkin ada ketakutan, ketidakpastian, kecurigaan ya. Energi moon ini energi yang cukup berhati-hati ketika ingin melakukan perubahan. Nah, kita lihatkan di sini. Pintu-pintu apakah yang terbuka untuk kamu ketika kamu mendengarkan intuisi kamu? Sangat sinkron ya. Informasi disembunyikan dari kamu, disembunyikan dari pengetahuan kamu. Mungkin kamu tidak didorong untuk melakukan perubahan di kehidupan kamu setelah mendengarkan intuisi kamu. Kita lihatkan di sini ya. Berlandaskan intuisi kamu, energi kamu sendiri. Pintu-pintu apakah yang terbuka bagi career dan keuangan kamu? Wow. Sekali lagi teman-teman ya, kamu seperti all of a sudden ya, secara tiba-tiba menerima banyak peluang untuk menambahkan pendapatan kamu. Career kamu semakin berkembang, perkara yang tidak berani kamu lakukan sebelum ini, tiba-tiba kamu bersemangat. Ya, seperti kamu bangun tidur, kamu bersemangat untuk melakukannya. Kali ini kamu bukan saja merencana, tetapi benar-benar beraksi. Beberapa di antara kamu di tempat kerja teman-teman ya, kamu mungkin akan mendapat promosi ya, dinaikkan pangkat, ditambahkan gajinya, ataupun akan menjadi bos sendiri. Saya menangkap banyak peluang yang dibuka di sini. Dengan mendapat kebenaran yang terungkap ini ya, informasi-informasi yang selama ini ditutupin daripada kamu. Nah, berbekalkan ini, kamu mula melaksanakan sesuatu yang cukup nyata. Something that is real, bukan lagi angan-angan. Kerana peluang ini dibuka dengan begitu baik ya, saya menangkap kamu kini dikelilingi oleh orang-orang yang cukup membantu ke arah kejayaan kamu. Orang-orang yang mendukung, memberikan kamu idea-idea yang hebat. Bagaimanakah untuk membuka perniagaan, bagaimanakah untuk melaksanakan ini. Ketika kamu tidur di malam hari dengan kelelahan ya, seharian yang cukup panjang, kamu semakin terinspirasi, semakin bersemangat kerana intuisi kamu mendesak kamu untuk melakukan ini. Itu energi yang saya tarik hari ini ya. Teman-teman, kamu seperti seorang yang sangat ingin maju dan berjaya ya. Kerana kamu, mengapakah kamu gigih? Kerana kamu memikirkan anak-anak. Kamu memikirkan keluarga kamu. Nah, mungkin keluarga, adik-beradik tidak mendukung, tetapi kamu sangat memikir ke arah mereka. Ke arah orang tua kamu, ke arah anak-anak kamu, ke arah keluarga kamu. Kamu percaya dengan adanya kestabilan dari segi keuangan, ini akan membahagiakan mereka. Maka kamu fokuskan ke arah sesuatu yang realitanya, kenyataannya, berbekal intuisi kamu yang cukup baik. Di sini teman-teman, pintu sudah terbuka untuk kamu. Dan kerana niat kamu cukup tulus, cukup baik untuk membahagiakan adik-beradik kamu. Nah, mungkin ada di antara kamu di sini tulang punggung keluarga. Kamu mungkin perlu ya membayar pengajian adik-adik kamu ya, adik-beradik kamu, atau mungkin kerana kamu ingin membahagiakan orang tua kamu. Pelajaran ya, pengajian anak-anak kamu. Di sini berbekalkan ini, kamu dengarkan intuisi. Kamu tahu teman-teman, ketika kamu mempunyai niat yang begitu baik, alam semesta akan memastikan hasrat kamu tercapai. Di sini terlihat dengan jelas segala informasi yang disembunyikan dari kamu sebelum ini ya, diungkapkan, sudah ada kebenaran yang terungkap, diberikan kepada kamu oleh alam semesta. Intuisi kamu kini bukan lagi sekadar berbisik ya, tetapi menggerakkan tubuh kamu untuk melakukan sesuatu. Bottom of the deck teman-teman, Two of Cups. Kamu kini seperti benar-benar fokus ya, ke arah seperti ingin mendapatkan, saya menangkap seperti ingin mendapatkan, mungkin ya beberapa di antara kamu di sini mungkin mendapat kontrak. I don't know you guys ya, kontrak pekerjaan, kontrak perniagaan yang seperti berhasil, ataupun kamu ditawarkan kontrak ya,
untuk sesuatu yang jangka panjang daripada orang sekitar kamu. Nah, mungkin ada syarikat-syarikat yang menawarkan kontrak untuk bekerjasama dengan kamu untuk sebuah perniagaan jangka panjang seperti itu. You getting a business deal or you closing a business deal. Sesuatu yang cukup hebat. Sesuatu yang sudah lama kamu nanti-nantikan, yang menurut kamu apakah ini tidak akan terlaksana? Tetapi kini pintu-pintu ini sudah terbuka, teman-teman. Kamu mungkin mendapat kontrak yang baik, mendapat peluang yang cukup mencerahkan masa depan kamu. Nah, ini pintu-pintu yang sudah terbuka berkat daripada hasil usaha kamu dan kepercayaan kamu terhadap intuisi kamu. Walaupun mungkin orang-orang sekeliling tidak mendukung, tetapi kerana kamu begitu mempercayainya, ini terbuka untuk kamu. Ada keberhasilan. Di sini dengan jelas memperlihatkan ketika pintu-pintu ini terbuka, kamu akan mendapat uang yang banyak. Beberapa di antara kamu yang merupakan businesswoman, businessman you have been waiting for this deal to close for a very long time. Sehingga kamu tidak percaya apakah ini akan berhasil. Mungkin ingin membuka perniagaan dan sebagainya. Ada contoh-contoh yang lain membuka kedai, membuka apa saja ini akan terlaksana. Kamu akan cukup berjaya dan kamu akan dibantu bukan saja orang sekitar kamu, tetapi alam semesta yang at the first place membuka pintu ini untuk kamu. This is amazing, you guys. Nah, kamu lihat bottom of the deck, roda keberuntungan. Kamu sudah ditakdirkan untuk berjaya, teman-teman. Selama ini sudah banyak yang kamu lalui, tetapi roda ini tidak pernah berhenti berputar untuk kamu. Mungkin sebelum ini kamu di bawah, tetapi nama saja roda keberuntungan. Kini kamu berada di atas. Hidup kamu ini sudah naik level, teman-teman. Have been upgraded. Kamu kini lebih baik daripada sebelum ini, teman-teman. Baik, daripada sisi kehidupan, kerjaya dan keuangan, ini terlihat dengan jelas sesuatu yang cukup baik. Saya tergerak untuk mengetahui sedikit tentang keuangan kamu di sini. Kita lanjutkan dulu, teman-teman. Mungkin kita lihatkan kepada nasihat-nasihat, teman-teman, yang perlu kamu dengarkan berkenaan dengan keberhasilan kamu di sini. Apakah nasihat-nasihat yang perlu kamu dengarkan tentang keberhasilan keuangan kamu? Saya tergerak untuk membuka kad ini kerana saya risau, teman-teman. Jikalau kamu sudah sangat berhasil nanti saya cuma risaukan dari pihak kamu, teman-teman. Jangan cuba dengan begitu cepat untuk investasi sesuatu yang besar. Don't try to take the risk unless you are very sure. Kita cuba dengarkan nasihat-nasihat perihal keuangan kamu yang perlu kamu dengarkan di sini. Apakah nasihat-nasihat dari alam semesta? Kerana keberhasilan ini cukup baik dan cukup besar, maka kamu perlu dengarkan nasihat-nasihat ini dari alam semesta yang membuka peluang ini untuk kamu. Hasrat kamu sudah tercapai, tetapi jangan terburu-buru dengan berinvestasi unless you are very, very sure to enter into a contract. Kita lihat lagi di sini. Ini adalah peluang yang baik dan masa yang tepat untuk mengelolakan keuangan. Wow, akan ada travelling, beli kenderaan baru dan sebagainya. Wow, ini sudah saya tarik dari tadi ketika saya mengungkapkan keberhasilan yang cukup besar. Nah, di sini kamu lihat akan ada travelling, teman-teman. Akan ada menggantikan mobil yang baru atau membeli mobil kenderaan yang baru. Kerana ini adalah peluang yang baik dan masa yang tepat untuk mengelolakan keuangan. Nah, sebentar tadi saya cukup risau jikalau kamu berinvestasi secara besar-besaran. Kad ini seperti memberikan kamu green light untuk cuba berinvestasi. Tetapi teman-teman, sebelum kamu lakukan ini, cari tahu. Ada perkara-perkara yang disembunyikan dari kamu. Don't get into the trap. Sesuatu yang kedengaran cukup baik, pasti ada trap di belakangnya. Kamu perlu mengetahui ini sebelum kamu berinvestasi. Cari tahu dahulu Ini berbalik kepada kad yang pertama, hidden debt. Sesuatu yang disembunyikan dari kamu. Akan ada perubahan besar dan peluang baik yang akan datang kepada kamu. Pintu-pintu ini sudah terbuka, teman-teman. Maka kamu akan menjadi seseorang yang cukup berbeza ketimbang sebelum ini. Kita lihat lagi banyak perubahan dan banyak peluang baik
yang akan masuk ke dalam kehidupan kamu dari segi keuangan dan kerja. Kerana pintu ini sudah dibuka oleh alam semesta dan hasrat kamu akan tercapai. Kita lihat lagi. Nah, kamu lihat teman-teman, wang pasti akan hadir dan segala hasil usaha kamu akan membuahkan hasil. Ini mengindikasikan apa? Ini mengindikasikan, guys, you are on the right track. Nah, apa yang kamu lakukan? Walaupun perniagaan secara kecil-kecilan, mungkin dari rumah, di depan rumah, tidak mengapa. Kerana wang pasti akan hadir dan segala hasil usaha kamu membuahkan hasil. Nah, ini berkat ya daripada kegigihan kamu yang cukup konsisten. Walaupun mungkin tidak didukung dari awal, tetapi kamu ada kegigihan yang tertentu. Nah, ketekunan kamu, ketekunan daripada segi bekerja ya, prinsip kamu yang berpegang kepada prinsip ini ya, sudah memastikan keberjayaan. Di sini teman-teman akan ada keuntungan keuangan yang tidak dijangka. Nah, sekali pintu ini sudah dibuka, selalunya akan dimulai ya dengan hasil yang kecil-kecil. It start that way. Kamu akan dapat hasil yang kecil-kecil dulu. Kemudiannya akan ada keuntungan keuangan yang tidak dijangka. Kerana kamu bukan orang yang tamak. Ketika kamu memulakan perniagaan ini ya, kamu amat bersyukur. Ketika mendapatkan hasil yang kecil-kecil, kamu cukup gembira. Nah, ketika alam semesta menyerap energi kamu yang cukup seperti bersyukur, maka yang lebih banyak akan diberikan. Ketika kamu belajar untuk bersyukur, teman-teman, walaupun penghasilan kamu ya dimulai dengan kecil-kecil, tapi kerana sikap kamu yang bersyukur, secara tidak langsung kamu berterima kasih kepada alam semesta. Ketika alam semesta menyerap energi ini, mereka akan berikan yang lebih banyak, yang lebih besar kepada kamu. Di sini teman-teman, nasib masa depan anak-anak kamu, orang tua kamu, pasangan kamu, apa saja, keluarga kamu, mungkin mereka yang tidak mendukung, akan cukup kaget sekali ya dengan perubahan mendadak yang kamu tunjukkan. Kehidupan kamu pasti akan berubah. Kamu yang selama ini banyak mengurungkan diri di rumah akan keluar, bertemu dengan orang banyak, akan banyak appointment dan meetingnya. Kamu akan bertemu dengan orang-orang yang baru, orang-orang yang beraura positif, yang memberikan kamu keyakinan, semangat untuk melanjutkan apa yang kamu simpan di dalam hati kamu. Kegigihan kamu ini mulai membuahkan hasil. Saya menangkap energi yang penghasilan kamu akan semakin membaik. Okey guys, kita akan berganjak pula ya ke arah perhubungan percintaan kamu. Pintu apakah yang sudah terbuka sehingga hasrat kamu tercapai? Kita lihatkan di sini ya. Pintu apakah yang sudah terbuka sehingga hasrat kamu tercapai? Maaf teman-teman ya, saya agak terbata-bata ya, mungkin terlalu kepenatan ya. Jadual saya cukup sibuk hari ini. But it's okay, I'm focusing ya. Kita lihatkan hasrat yang tercapai ke arah perhubungan percintaan kamu. Oh wow, pure intention. Teman-teman, kerana kamu tulus mencintai. Orang yang tidak tulus dengan kamu ya, satu-satu akan disingkirkan oleh alam semesta keluar dari hidup kamu. Itu energi yang saya tangkap. Orang yang baik sahaja yang akan kekal di dalam perhubungan ini. Begini teman-teman, ketika Tuhan ya, ketika alam semesta mulai blessing you, memberkati kamu ya, ketika keberkahan ini masuk ke dalam hidup kamu, satu-satu akan diperbetulkan. Dimulai dengan kehidupan, kerja dan keuangan, orang yang memanfaatkan kamu, orang yang tidak tulus dengan kamu, orang yang hanya ingin menyakiti kamu, mereka ini akan disingkirkan. Pure intention menunjukkan niat yang tulus. Alam semesta akan menyingkirkan orang-orang yang toksik dari hidup kamu. Hasrat kamu akan tercapai. Untuk kamu yang baru berpisah, mungkin berdiri dengan orang-orang yang toksik, ini akan digantikan dengan orang yang baik, orang yang tulus, pasangan yang tepat. Jikalau kamu sedang berdiri dengan pasangan kamu yang mungkin ya selama ini tidak melayan kamu dengan baik, akan ada transformasi. Dia sedang melalui peralihan.
yang akan mengarahkan energinya menjadi orang yang lebih baik, orang yang insaf. Mungkin ya diawali dengan tujuan dan niat yang tidak baik, tetapi ini semua akan berubah, akan bertukar menjadi pure intention. Begini teman-teman, jikalau kamu dikelilingi oleh orang-orang yang tidak baik, mungkin hanya ingin berhibur, one night stand, memanfaatkan kamu, orang-orang ini akan disingkirkan oleh alam semesta. Sebaliknya, apa yang berlaku, orang-orang yang baik akan memasuki hidup kamu. Itu yang pasti ya. Stargazing, kamu tidak akan lagi ya kesepian seperti ini. Kamu mulai mensyukuri sesuatu yang baru. Kamu akan mulai merenung ke langit, melihatkan kepada bintang-bintang yang indah. Kamu akan mulai memikir ya, sepanjang perjalanan hidup kamu, kamu sudah mencapai ke tahap ketenangan. Ketenangan diberikan ya oleh alam semesta kepada kamu. Mimpi kamu yang menjadi kenyataan teman-teman. Di sini kamu akan dikelilingi oleh orang-orang yang baik. Kita lihatkan dengan lebih jelas ya, perhubungan percintaan kamu. Pintu-pintu apakah yang terbuka? Nah, sebelum kita ke arah ini teman-teman, ataupun kita lakukan ini dahulu ya, kita lihatkan ya, pintu-pintu apakah yang terbuka ke arah perhubungan percintaan kamu. Oh wow. Teman-teman, kad yang pertama sudah the devil ya. Kamu berdiri dengan pasangan atau seseorang yang cukup memfokuskan ke arah pekerjaan. Dia terlalu sibuk. Masalahnya mungkin ya, kurang memberikan waktu kepada kamu. Tetapi pintu ini sudah terbuka untuk dia mempertimbangkan hubungan ini ke arah hubungan jangka panjang. Kerana di sini teman-teman ada energi kemelekatan, pulling you closer to this person. Yang bererti teman-teman, kalian ini saling tarik-menarik, saling tertarik kepada satu sama lain. Orang ini cukup tergoda dengan kamu ya, seperti ketagihan cinta. Sama ada dia orang baru ataupun orang lama, jangan lupa teman-teman, orang yang lama ini akan disingkirkan. Kamu akan mulai menerima orang-orang yang baik. Nah, di sini dengan hadirnya the devil, kamu akan mendapat pasangan yang akan bekerja keras untuk menampung, menafkahi kamu. Tidak lagi kamu kesendirian ya. Kamu saja yang memperjuangkan keluarga kamu, menafkahi keluarga kamu, anak-anak kamu. Akan ada bantuan. Nah, bersebelahan dengan wang pasti akan hadir dan segala hasil usaha kamu akan membuahkan hasil. Ini juga menunjukkan sesuatu penghasilan jangka panjang. Kamu akan dibantu oleh pasangan ini. Dia akan turut membantu dari segi keuangan. Bukan saja akan menyayangi kamu, tetapi ada energi kemelekatan, hasrat yang ataupun tergoda ya dengan begitu kuat di antara kamu dan dia. Cukup tertarik. Saya menangkap pasangan kamu ini ya cukup obsesi. Ada kalanya cenderung mengontrol kamu ya kerana terlalu mencintai kamu. Terlalu ingin mengekang seperti itu. Kita lihat lagi ya, tetapi dia tidak akan banyak memberikan kamu waktu kerana dia seorang pekerja keras. Di sini teman-teman akan ada tindakan baru daripada dia di dalam hubungan ini. Tindakan yang akan memberikan kamu kepuasan yang pasti. Dia akan bertindak ataupun memulakan sebuah tindakan baru sehingga membuatkan kamu tidak menyangka. Kamu akan cukup terkejut sekali ya. Sesuatu yang mungkin dia tidak lakukan sebelum ini. Dia akan mulai ya menunjukkan sikap seperti sangat memerlukan kamu dalam hubungan ini. Sehingga kamu seperti bersemangat kembali ya, terinspirasi untuk melanjutkan hubungan ini dengan si dia. Kita lihat lagi di sini ya. Di sini akan ada stabilitas teman-teman ya. Orang ini akan menjaga kamu dengan baik seperti menatang minyak yang penuh. Akan berpegang kuat kepada hubungan ini dan akan provide for you. Dia akan membantu kamu kerana dia takut kehilangan kamu. Nah, kerana dia takut kehilangan kamu, dia juga akan bersedia ke arah berbagi. Nah, mungkin ada keberuntungan dari pihak dia yang juga akan dia salurkan kepada kamu. Teman-teman, orang ini akan menjaga hubungan ini dengan cukup baik. Orangnya cukup bertanggungjawab dan dia tidak mahu apa-apa berlaku di hubungan kalian. Dia tidak mahu kehilangan kamu. Tetapi dengan kehadiran the devil ya,
Mungkin waktu itu tidak banyak diberikan kerana dia seorang pekerja keras, mungkin kerja siang dan malam untuk mendapatkan penghasilan yang baik. Dengan ini dia dapat membantu kamu. Bottom of the deck, ya. Seseorang yang cukup dedikasi, teman-teman. Dedication, development and passion. Orangnya cukup dedikasi, cukup bersemangat dengan kerjanya. Dia percaya dengan bekerja keras akan ada penghasilan yang baik. Dengan ada penghasilan yang baik, dia bukan sahaja dapat membantu dirinya, dia juga dapat membantu diri kamu dengan memberikan solusi ke arah keuangan. Orangnya cukup teliti, teman-teman, ya. Orangnya jikalau bekerja, akan bekerja habis-habisan. Hari ini belum selesai, sudah ada jadual yang selanjutnya. Orang ini cukup berdedikasi dan akan membantu kamu. Dari segi perhubungan kamu, teman-teman, ya, saya merasakan kamu mulai menemukan orang yang boleh diandalkan, orang yang boleh diharapkan. Mungkin sebelum ini kamu berdiri dengan seorang yang toksik, tidak boleh diandalkan, hanya memanfaatkan kamu. Mereka akan disingkirkan. Ini pintu yang terbuka dan hasrat kamu selama ini yang kamu nanti-nantikan sudah tercapai kerana alam semesta sudah membuka pintu ini untuk kalian, ya. Kita akan lihatkan, teman-teman, dari segi pemikiran dan hatinya detik ini. Seseorang yang terlintas di fikiran kamu. Seseorang yang sedang berdealing dengan kamu detik ini, ya. Kita cuba kupas, teman-teman. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu detik ini? Ketika kamu mendengarkan pembacaan ini, mungkin ada pesanan yang penting. Di sini saya tidak tahu apakah pesanan ini positif atau negatif. Kerana dia seorang yang pekerja keras, inginkan kejayaan, tidak kenal erti putus asa. Kerana dia percaya dengan keberhasilan ini, dia akan bakal membahagiakan diri kamu dan keluarga kamu. Kita cuba lihatkan daripada isi hatinya yang terdalam dan pikirannya. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu detik ini? Melalui pembacaan hari ini, ya. Oh wow, teman-teman. Dia ingin meminta maaf, ya. Kerana daripada tadi, ya, saya menangkap energi seseorang yang mungkin, ya, tidak memberikan kamu waktu. Tidak memperlihatkan yang kamu ini penting untuk dirinya. Ketika dia melihatkan keberhasilan kamu, perubahan kamu, ya, dia menyedari bahawa alam semesta mendukung kamu. Walaupun adik-beradik, keluarga kamu mungkin menyembunyikan tidak mendukung kamu. Tetapi di sini setelah melihatkan keberhasilan kamu, dia menyedari, ya, segala jasa baik kamu, ketulusan kamu membuahkan hasil. Apa yang kamu tabur, itu yang kamu tuai. Kini alam semesta berpihak di pihak kamu. Dia ingin meminta maaf, teman-teman. Dia ingin meminta maaf, ya, atas sesuatu. I don't know you guys. Saya pasti kamu lebih arif, ya. Mengapa dia meminta maaf di sini? Apakah kerana dia menghindar, tidak memberikan waktunya kepada kamu, atau telah mengasari kamu? Apakah ada salah faham di antara kalian? Ataupun ada sesuatu yang tidak diputuskan dengan cara yang baik? Ataupun dia memberi gambaran dia tidak memilih kamu? Ataupun dia memberi gambaran dia tidak mengutamakan kamu? Di sini dengan jelas, teman-teman, ya, melalui pembacaan hari ini, hasrat yang tercapai, dia meminta maaf dengan kamu di sini. Dia benar-benar ingin kamu, ya, memaafkan dirinya. Teman-teman, dari pihak kamu, ya, untuk pihak kamu, saya merasa sedikit kurang puas. Apa kata kita buka satu lagi kad, ya, dari pihak dia. Apakah maksud dia ini, ya? Please forgive me. Nah, mungkin kamu faham, ya, lebih faham dari saya. Tetapi cuba kita lihatkan di sini, ya. Apakah yang sebenarnya ingin dia sampaikan? Oh wow, guys. Dia meminta maaf, ya, kerana menurut si dia, kamu ini cukup penting. Kamu ini bagian daripada jiwanya. Kamu adalah hartanya. Kamu adalah asetnya. Saya tidak tahu, ya, daripada kad ini, ya, ini menunjukkan soulmate connection. Apakah ini energi pasangan kamu sendiri ataupun mantan isteri, suami, seseorang yang benar-benar menghargai kamu. Seseorang yang mulai tersedar, ya, bahawa kamu ini keberuntungan untuk si dia. Mungkin setelah berpisah, dia menyedari, ya, keberuntungan itu tidak berpihak dengan dirinya. Nah, di sini kerana menyesal, dia meminta maaf kepada kamu melalui pembacaan ini.
Tetapi apapun itu teman-teman ya, yang pasti dia meminta maaf dengan kamu ya, agar dirinya ini dimaafkan. Please forgive me. Saya percaya teman-teman ya, kamu mungkin tahu apa yang berlaku di sini. Kerana kamu harus menarik energi ini mengikuti ya kondisi hubungan kamu masing-masing. Tetapi apa yang pasti ya, berlandaskan kedua kad ini, ada energi penyesalan. Seseorang yang menyesal atas apa yang dia lakukan, seperti sudah kehilangan kamu ya, mulai menyedari yang kamu ini harta yang cukup berharga. Mungkin sebelum ini dia persia-siakan kamu, tetapi mulai bangun dari tidur ya, menyedari kamu ini berbeza. Ada kualitas, kamu ini cukup berharga. Mungkin ketika dia menyedari hakikat ini, mungkin ya, sudah terlambat seperti itu ya. Wow, ketika itu teman-teman, I'm sorry, I'm not ready. Nah, ini yang ingin dia jelaskan kepada kamu. Nah, kini dia baru menyedari ya, mungkin sudah ada yang berpisah, menyedari kamu ini seperti harta karun si dia. Detik itu teman-teman, dia tidak bersedia ke arah ya untuk berkomitmen mungkin ya. I miss you more than you would ever know. Selama hubungan kamu yang jedah atau berpisah, tidak berkomunikasi ya, dia sangat merindukan kamu. Maka wujud ya kesedaran ini di jiwanya. Baiklah teman-teman, kita cuba lihatkan pesanan-pesanan yang patut kamu dengarkan dari alam semesta secara keseluruhannya berkaitan dengan kehidupan kamu, pintu yang dibuka ya untuk kehidupan kamu, sesuatu kebenaran yang sudah terungkap, pesan-pesan berkenaan dengan keberhasilan, kerjaya dan keuangan kamu, dan bagaimana alam semesta menyingkirkan orang-orang yang toksik dalam hidup kamu. Kita cuba dengarkan pesan-pesan ini. Saya merasakan pesan-pesan ini teman-teman ya, cukup penting untuk kamu dengarkan. Hasrat yang tercapai. Ketika alam semesta memenuhi hasrat kamu, pasti akan ada nasihat-nasihatnya ya, pesan-pesan untuk menguatkan kamu, mempersiapkan kamu ke arah ini. Kita cuba dengarkan. Setelah hasrat kamu tercapai, apa yang perlu kamu perbaiki? Apakah yang perlu kamu lakukan? Kita dengarkan nasihat-nasihat daripada alam semesta ini. Teman-teman, magic is everywhere. Alam semesta ingin kamu membuka minda kamu kerana keajaiban itu berada di mana sahaja. Dimulai dengan perubahan hidup kamu, keberhasilan kerjaya dan keuangan kamu, dan menyingkir orang-orang toksik dalam hidup kamu. Kini, keajaiban itu berada di mana-mana sahaja. Mungkin sebelum ini kamu tidak yakin, kamu tidak percaya bahawa keajaiban ini akan diberikan kepada kamu. Nah, setelah keberhasilan ini, alam semesta seperti ingin memberikan kamu peringatan ya, bahawa magic is everywhere. Ketika kamu percaya, kamu akan berhasil. Hope is also everywhere. Harapan kamu terlaksana di sini teman-teman ya. Kamu akan diberikan keajaiban dan akan ada harapan baru. Nah, ini cukup baik sekali ya. Ini readingan yang cukup hebat sekali kerana segala sesuatu itu seperti mengarahkan ke energi positif. Kita lihat lagi ya. Listen to your heart. Setelah mendengarkan intuisi kamu, kamu percaya. Listen to your heart. Dengarkan kata hati kamu. Nah, mungkin orang-orang sekeliling kamu tidak mendukung, tidak seperti memberikan kamu semangat. Setelah mendengarkan kata hati kamu, kamu seperti mendapat inspirasi yang baru. Listen to your heart. Jangan mendengarkan omongan-omongan orang yang ingin menjatuhkan kamu. Ketika mereka melihat kamu hebat, teman-teman, mereka akan cuba menjatuhkan semangat kamu ya. Maka kamu perlu berhati-hati. Satu lagi teman-teman, ketika kamu berdiri dengan kawan-kawan kamu, mungkin kamu berdiri dengan kawan-kawan kamu yang sering memuji. Jika kamu dikelilingi oleh orang-orang ya, kawan-kawan yang sering memuji, berhati-hati. Kerana yang sering memuji kamu itu tidak semestinya orang yang benar-benar memuji. Mereka mungkin ular, memuji di hadapan kamu, kemudiannya akan memburukkan kamu dengan orang lain. Berhati-hati ya, jikalau kamu dikelilingi dengan orang-orang yang sering memuji. Adalah lebih baik mendapatkan kritikan yang membina daripada rakan-rakan kamu. Kritikan ini ada dua kategorinya.
Bagaimanakah untuk membedakan ini? Kritikan yang baik daripada orang yang baik adalah kritikan yang membina. Jangan terlalu fokus kepada pujian. Fokuskan ke arah kritikan yang membina. Nah, jikalau kamu mendapat kritikan yang membina, bagaimanakah untuk membedakan ini? Kritikan yang membina akan kritik dan memberikan kamu semangat untuk menghasilkan sesuatu. Sementara kritikan yang tidak membina akan menjatuhkan semangat kamu, membuatkan kamu sedih. Nah, perbezaan yang ketara, energi kedua adalah energi cemburu. Ingin menjatuhkan kamu agar kamu tidak bersemangat. Sementara kritikan yang membina akan memberikan kamu semangat untuk maju lagi. Nah, please learn the difference. Jangan terlalu makan dengan pujian. Ketahui ini teman-teman, orang sama yang memuji kamu adalah orang sama yang memperlihatkan kepada kamu dengan jelas tanpa kamu sadari bahawa dia berkemampuan untuk menjadi ular. Orang yang memuji kita memberikan kita impresi mereka ini baik. Tetapi pada waktu yang sama tanpa kita sadari, ini yang perlu kita pelajari teman-teman ya. Mereka memberikan kita kesedaran bahawa mereka mampu memuji kamu dan mereka mampu menjatuhkan kamu. Maka lebih lihatkan kepada orang yang memberikan kritikan yang membina. Walaupun agak sakit, kedengaran sedikit sakit, tetapi jikalau didengarkan dengan hati kamu, kritikan ini membina. Seperti memberikan kamu semangat ke arah kejayaan. Sementara yang cemburu akan cuba mematahkan semangat kamu dengan membuat perbandingan. The other way to catch someone who is jealous of you, teman-teman ya, mereka akan cuba membanding-bandingkan. Perbandingan itu juga ada caranya. Jikalau perbandingan itu merupakan kritikan yang membangun, membina, that's different story. Tetapi jikalau mereka membandingkan kamu sengaja untuk mematahkan semangat kamu, itu memang jelas energi cemburu. Nah, teman-teman, kamu perlu pelajari ini ya, membedakan apa yang baik dan apa yang tidak. Ambil kritikan yang membina, fokus ke arah kritikan yang membina. Berhati-hati dengan orang yang memuji, kerana orang yang memuji ini ular. Mengapakah saya katakan ular? Mereka bukan saja ular, teman-teman. Mereka juga monyet. Nah, mengapakah saya berkatakan ini? Pasti kamu akan kata, Kak, apa ni Kak? Ular kemudian itu monyet. Memang benar, teman-teman. Hakikatnya memang begitu. Mereka yang memuji kamu bukan sahaja ular. Mereka juga monyet. Nah, ada sesuatu yang ingin saya sharing. Saya harap kamu belajar. Sharing agar kita dapat belajar bersama. Ular itu memuji kamu, kemudiannya akan patuk kamu dari belakang. Orang yang sama memuji adalah orang yang berkemampuan untuk menjatuhkan kamu. Know the difference. Nah, mengapakah saya kata mereka bukan saja ular kepala dua, tetapi mereka juga monyet? Do you know what monyet means? Monyet itu, teman-teman, kamu lihat kan, kamu perhatikan ya, monyet yang ada di zoo di luar sana. Satu monyet akan lakukan ini, kemudiannya monyet yang lain akan mengikut. Saya pasti, saya agak sure kamu tahu apa yang saya ingin katakan. Jikalau ada seorang yang sedang condemn kamu ya, mengata-ngata kamu, monyet-monyet lain akan mengikut. Kamu pasti pernah mendengar istilah ini ya, monkey see, monkey do. Monyet yang melihat akan melakukan perkara yang sama dilakukan oleh monyet A. Monyet B juga akan mengikut. Di kalangan kita, teman-teman, kita sentiasa ya berada di sekitar ular-ular ini. Bukan saja ular, teman-teman, juga monyet-monyet ini. Monkey see, monkey do. Ini istilah dalam bahasa Inggeris yang berarti monyet sudah lihat satu yang menjatuhkan kamu, ada juga monyet yang lain yang akan turut serta menjatuhkan kamu. Monyet-monyet ini tidak ada pendapat mereka sendiri, tidak ada pandangan sendiri. Mereka seperti join the crowd ya. Join the crowd itu mengikut orang banyak. Nah, ini monyet. Kamu perlu mengenal pasti siapa ular-ular ini, siapa monyet-monyet ini. Ular-ular ini adalah orang yang memuji kamu, kemudiannya mematuk kamu dari belakang. Itu ular kepala dua. Jangan termakan dengan pujian. Itu pelajaran pertama. Pelajaran kedua, monkey see, monkey do. Sudah ada seorang yang menjatuhkan kamu, pasti akan ada yang lainnya yang turut serta. Kerana monyet-monyet ini tidak mempunyai pandangan sendiri. Mereka jatuh dalam kategori orang yang kurang bijaksana. Di sini kita perlu mendoakan yang terbaik untuk mereka. Teman-teman, ketika kamu bergaullah dengan orang yang bijak. Campur dengan orang yang memberikan kamu energi positif,
yang memberikan kamu kritikan yang membina. Kerana ini akan membuatkan kamu cukup berhasil. Jikalau kamu dikelilingi oleh 5 orang yang berjaya, kamu akan menjadi orang yang ke-6 berjaya. Saya bagi contoh. Jikalau kamu berdiri dengan ular-ular yang sentiasa memuji kamu, monyet-monyet yang monkey see, monkey do. Kalau mereka adalah monyet yang ke-6, kita akan menjadi monyet yang ke-7. Maka pilih kawan kamu dengan bijaksana. Jangan termakan dengan pujian. Percayalah saya teman-teman ya, secara psikologinya, orang yang memuji mempunyai kemampuan untuk menjatuhkan kamu. Jangan termakan dengan pujian. Fokuskan ke arah kritikan yang membina. Kritikan yang menjatuhkan kamu, put it aside, kerana orang-orang ini cemburu. Nah, bagaimanakah kamu tahu kamu sudah berjaya? Ketika kamu berjaya, kawan-kawan yang berada di sekeliling kamu suddenly will be gone. Mereka akan pergi, memblokir dan sebagainya. When they are gone, no more communicating with you. Tidak datang seperti memberikan semangat, mengucapkan tahniah. Know for sure you are on the right track. Kamu sudah berjaya. Ketika kamu berjaya teman-teman, orang yang cemburukan kamu, kawan-kawan kamu yang cemburu akan pergi meninggalkan kamu. Ini kenyataan teman-teman. Ini sesuatu yang saya sharing dengan kamu. Pelajari ini. Jangan termakan dengan pujian, lihatkan ke arah kritikan yang membina. Itu penting. Berhati-hati dengan ular, berhati-hati dengan monkey see, monkey do. Kerana di dunia ini teman-teman ya, kamu pasti dapat perhatikan ini dengan baik. Seekor monyet itu lakukan ini, monyet yang lain akan turut serta. Jangan termasuk dalam golongan monyet-monyet ini. Lakukan sesuatu yang berbeda. Listen to your heart. Listen to your intuition. Kamu harus memastikan kamu berbeda dari yang lainnya. Jangan termasuk dalam kelompok monyet-monyet ini. Satu monyet kata begini, akan ada monyet-monyet lain yang menuruti. Teman-teman, saya agak direct ya. Saya orangnya tegas. Dan saya cukup berpendirian. Saya hanya sebatas ingin sharing agar kamu tidak termakan oleh puji-pujian. Kerana pujian ini tidak akan membina kita. Kritikan yang membina yang akan membawa kita to the next level. Ketahui ini. Teman-teman, I am here. Leluhur kamu, malaikat pelindung, Tuhan sentiasa ada untuk kamu. Ketika kamu mungkin memiliki orang-orang yang ingin menjatuhkan kamu, memanfaatkan kamu, cemburukan kamu, leluhur kamu, malaikat pelindung dan Tuhan sentiasa berada dengan kamu. Nah, ketahui istilah ini. When God is with you, no one will go against you. Jikalau Tuhan berada di samping kamu, tidak ada seorang manusia pun yang bakalan menjatuhkan kamu. Ketika hasrat kamu tercapai, you will go up and up. Kamu tidak akan jatuh lagi. Yakini itu. Be persistent. Kamu disarankan untuk menjadi diri kamu sendiri yang sudah cukup persisten. Teman-teman, kamu berjaya kerana kamu kekal dengan prinsip kamu. Alam semesta menyarankan agar kamu kekal begini. Jadi orang yang seperti ini, konsisten, terus-terusan tekun bekerja. Target kamu hanya satu, kejayaan. Fokuskan ke arah itu. Sekali lagi teman-teman, jangan termakan dengan pujian ular-ular ini. Dan jangan termakan ya, jangan sedih dengan monkey see, monkey do. Monyet itu memang banyak teman-teman. Jadi seseorang yang berbeda. Okey teman-teman, keberkahan sudah diberikan kepada kamu dan alam semesta berada di pihak kamu. Kamu dijaga dengan baik di sini teman-teman ya. Ini nasihat-nasihat yang perlu kamu dengarkan dari alam semesta. Nah, kamu lihat bottom of the deck ini. Don't worry. Teruskan usaha kamu. Jangan bikin pusing, jangan susah hati. Kerana kamu akan berjaya. Kerana ini baru sahaja permulaannya teman-teman ya. Hasrat yang tercapai ini baru sahaja permulaannya. Kamu akan go up and up. Dan kamu lihatkan di sekeliling kamu. Ketika kamu berjaya nanti, ataupun mungkin ini sudah berlaku ya, kawan-kawan kamu mulai menjauhi. Kerana ini petanda kamu sudah berhasil. Itu petandanya. Ketika kamu sudah berhasil, orang yang cemburu juga akan makin bertambah dan mereka akan stay away from your life. Di sini kamu akan mulai mendapat kawan-kawan yang baru, kawan-kawan yang lebih positif, yang akan lebih membantu kamu ke arah keberhasilan.
Baiklah teman-teman, kita cuba membuka beberapa initial ya. Di sini teman-teman, saya tidak tergerak untuk membacakan zodiak. Menurut saya, bacaan yang begitu positif seperti ini adalah berkat ya, bantuan daripada ke-12 zodiak sign. Maka Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio turut mendukung, turut mendorong ke arah idea-idea yang ada dalam membantu kamu mencapai hasrat di hati. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Initial orang-orang yang berdealing dengan kamu, orang yang kamu cintai, orang yang pergi meninggalkan kamu setelah melihatkan keberhasilan kamu, orang yang cemburu. Nah, semua ini initial mereka. Orang yang mungkin ya, kawan baik kamu yang pergi meninggalkan kamu, tiba-tiba memblokir, menjauhi daripada kamu ya, kerana setelah melihatkan keberhasilan kamu. Nah, mungkin ya, dunia ini berputar teman-teman. Mungkin dulu kamu di bawah, dia di atas. Kini dia di bawah, kamu di atas. Seperti itu ya. Teman-teman, ramai yang mencuba, tetapi ramai yang tidak berhasil. Maka ketika kamu berhasil, pasti teman-teman ya, akan ada yang merah mata. Di sini kamu perlu berhati-hati, dengarkan nasihat saya. Berhati-hati dengan ular-ular ini. Berhati-hatilah dengan monyet-monyet ini yang ingin menjatuhkan kamu. Cekal dengan pendirian kamu, kerana when God is with you, no one will go against you. Jikalau Tuhan itu berada di samping kamu, you will go up and up. Yakini ini teman-teman ya, kerana sebagai seorang tarot reader, walaupun saya tidak mengenali kamu secara langsung, saya sentiasa mendoakan yang terbaik untuk kamu. Sentiasa mendoakan yang terbaik untuk kamu. Yang the rest, saya tinggalkan di tangan Tuhan. Baiklah teman-teman, initial yang hadir, S Sierra, O Oscar, A Alpha, D Delta, Z Zulu, E Echo, W, J Juliet, V Victor, R Romeo, U Uniform, T Tango, dan B Bravo. Bravo you guys, kamu sudah berhasil ya. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. Terima kasih kerana sudah menonton. Salam sayang dari saya, dan teman-teman, kita jumpa lagi di bacaan utama saya dari jam 7 ke 8 malam ini ya. God bless you guys.